were no kuvuka kwiwe abazerenda baramwishe twari dufite umuganga w'umupfurero ariko amuheza ibinini bya variyumu nibwira ko bya variyumu ari abasasi ndashima Imana kuko uyu munsi ndarishize ari wo munsi Imana yamuhamagayemwo buze kuncamakeya umunsi ntemba mu modoka ndagenda njagagura amabukebuke sinobivuga ngo mbimare ivyo ndarishize ni byinshi amzusta mu mizigo myinshi benshi twari kumwe barapfuye hava n'urupfu rwa mukecuru ariko ndarishize tuyefomose Kigabo atambuke tumwe mikro ndetse na madame turamatkumezwa sawa murakoze cyane dushimye Imana kuko yabashiye gutanga uyu mwanya tukaba twisanze ahangaha ese binashimwe rero nshimiye Imana yabashe kuduheza imbaraga ikatubasha guheza kwihangana tukaba twabashe tukaza tugahagarara hano kandi kadukomeza ndumva nkomeye cyane kubera yuko iyo ikintu kibaye ugomba kucakira kugira ngo ubashe guhumurika kubera kuko nta kindi kiba gisigaye shimye Imana kuko yabashe kudukomeza jewe ndumva nkomeye cyane bwira n'umuryango ngo mwihangane mwese mukomere cyane kuko umwana wacu tuzamusanga rero nshimiye abantu umunsi bambikira umwana ndashimira abantu banegereye wa munsi w'ikibazo munsi w'iposho nari mfite urugenzi haraho nari ko nja nagarukiye hari haruguru mwibarabara ngiye niho bangaruriye ndatahasubira mu rugo ndashimira abantu babashe kubana nanje babashe kubana n'umuryango wanje baratwegereye baraduhumurije abaturanyi umuryango wacu baratwegereye bagerageza uko bashoboye bakira abashitsi kugeza kuri uyu munsi wa none ndabashimiye cyane rero tudatwaye umwanya turashima kuri uyu munsi kuko duhagaze ku munsi wa nyuma wandarishize uyu ni umwana wanje wa mbere w'imfura kandi namubonye tugiye nko gutinda twamaze imyaka 7 tubona kugira umwana wacu wa mbere ubundi kandi mu muryango wacu mwa data tugira abana bake data yabyaye abana 3 abakobwa 2 nanje nabo nibo bana tuvukana tuva indimwe hanyuma tubaho muri ubwo buzima bw'ubukewa tutagira abantu ariko Imana iramfasha impeza abana impeza abahungu 4 n'abakobwa 3 urabona twari tumaze kugira abantu rero ndayihanganisha muzehe ndihanganisha bashiki banje ndihanganisha umuryango wanje wa bugufi ndabihanganisha mwese abagorora ngo mwihangane nihanganishije n'abanyamurenge muri rusange kuri uyu mwana ntabwo yari uwanje nyine imirimo yanje novuga kuko ntayo yanankoreye niho yaragitangira gukora arangije biba ngombwa ko aje gutabara ubwoko aragenda kandi ndashima kuko umwana wanje ni benshi bagiye bisa nibigoye bagaruka bamwe barafungwa banagera kure n'umuti barafungurwa ariko yarihanganye akora icyamujanye kugeza ku munota wa nyuma arangije kuba baranti kwabura umutima ntiwareka kwikanga kubera kuko biragoye kwakira ukuvuga ngo bakubwire ngo umwana ararangije kandi aho utari wenda ngo namure urebe umurambo nawe uhebe biragoye kuzakira cyane ariko no kubyihanganira ndihanganisha
abantu bose muri rusange. Ndashimira abantu bavuye muri Kenya, mwagize neza cyane. Harimo mushiki wanje, hariho muramu wanje, hariho mwene data Biniga n'abandi bose bavuye mu Rwanda bakaza kubwo kuza kuduhumuriza. Mwagize neza, kandi umuntu uzubona inshuti igihe wagize ibibazo nk'ibi, ariko kabisa mukomere, natwe twarakomeye kandi turihanganye. Byanabaye byiza kuko mwabonye n'umwanya twaza tw'abana. Rero ndabashimiye mwebwe mwese mwabashe kutwihanganisha. Tukaba tugeze mu mwanya wa nyuma wo kubasezera. Turatandukana hano, musubire mu mago, ariko mwagize neza kubana natwe. Abasubirayo uyu munsi, abazagenda ejo, nukuri turabashimiye mwese. Dushimiye abantu ba hano muri uyu muhanda baza batabarana kandi byihuse. Mwagize neza cyane, Imana ibaheze umugisha. Rero tudatinze cyane, ndumva nta bindi birenze ibyo, ikirenze icyo ngicyo nta kindi twakora, ni ukwihangana tugakomera. Kandi sinatwe twenyine, yajanye n'izindi ntwari bari kumwe. Urumva ikivi cyabo baragisoje, ahasigaye ni twebwe. Natwe uwo munsi nugera tukagisoza, ubwo nyine nuko tuzoba birangiye. Rero tukaba tubashimiye, Imana yo mu ijuru iheze umugisha. Esashimwe cyane, umuntu yihanganire umunyakire. Sinzi ukuntu numva ameze, kandi kubw'iki kibazo nje wengira ikindi kibazo canje ndasangiye n'abandi. Byakimbzukirije kubera kuko bigoye cyane. Mbere ya byose nshimiye abantu bose bantabaye ba munsi w'ipusho. Byari bigoye cyane, jewe numvishe msakiriye. Ndabashimiye cyane mwese uhereye ku baturanyi. Jewe sinzi n'ushe uko bibuza uburyo. Abaturanyi baranyegera barambwira ngo ninyihangane, kandi nabo ni abanyabibazo nkanje. Abenshi duturanye ni abanyabibazo nkanje, ariko baranyegera barampumuriza. Ubwo nyine byari mwihari ikomeye, ariko ndashima Imana kuko Imana yatuzukije abangana bucya. Ndabashimiye mwese baturutse kure wa munsi muntabaye. Nari nsa nkaho nakundukiwe n'inzu, numvaga igisenge cyavuyeho. Munyihanganire cyane. Uyu mwana shimiye n'abanyagikoni. Reka mvuga ibintu zose mbere ya byose, taravuga ijambo ku bwanda rishize. Shimiye abanyagikoni cyane. Kuva wa munsi umwana waje apfa, ntibajyamye, kugeza uyu munsi ntibararyama n'abaturanyi. Abaturanyi mwese mwarimbutse ku bitanda byanyu, mwivera abashitsi, mujyama hasi. Ndabihanganishe mwese, ndarishize ntiyari uwanje jenyine. Mwese ndabihanganishije. Ndabashimiye ku mirimo mwakoze kuva mutabara wa munsi kugeza uyu munsi. Abimutse mu mazu yabo barasa nk'ababa bayavuyemo, batakiyabamo, abagabo, abagore, abasore, abakobwa. Mutabara ku bwanda rishize, musa nk'aho mwahebye ingo zanyu, murema ku rugo rwanje, muhema mu wanje, muba mu wanje kugeza uyu munsi. Ndabashimiye cyane. Nishimiye abantu bangana gutya bantabaye, kandi mbahumuriza mwese. Ndarishizagiraga imbabazi, ndarishizagiraga ikintu cyitwa gusurana,
ndarishize yasuraga abanyarugezi, ndarishize akita ku banyabibogobogo, aho umunyabibogobogo wese ari yakandagiraga. Ndabizi ko Nyarugabo we yihangana. Inshuti za ndarishize zose aho ziri ndazihanganishije. Ngarura yihangane, ngarura yigishije ndarishize gucuranga ntacyo yamuhaye. Yihanganishije ngarura, yihanganishije Ndatimana. Utari hano wese yihangane. Ndashima ndarishize ntiyagwaga nabi, ndarishize ntiyatenguhaga, ndarishize yarumviraga. Wera na ruguru iwacu ndarishize basekuru baramusibyaga igihe cy'icyumweru ngo nasibe gusenga baragira inka. Uyu mwana yafutse urupfu rwinshi, wereye no kuvuka kwiwe abazerenda bari bamwishe. Twari dufite umuganga w'umupfurero ariko amuheza ibinini bya variyumu, nibwira ko bya variyumu ari abasazi. Ndashima Imana kuko uyu munsi ndarishize ari wo munsi Imana yamuhamagayemwo. Buze kuncamakeya umunsi ntemba mu modoka ndagenda nshagagura amabukebuke, sinobivuga ngo mbimare. Ibya ndarishize ni byinshi. Amzutsa mu mizigo myinshi, benshi twari kumwe barapfuye, hava n'urupfu rwa mukecuru, ariko ndarishize tuyapfumusa. Ariko Imana yari ifite umugambi ko azabatra gutabara akagwa mu gihugu. Ndihanganisha ababyeyi banje bari muri Kongo banshinguriye ndarishize. Wa munsi yaraziwe mu nzira, yari yakoreye ikibazo kimwe n'umwana w'Abasinga. Imodoka ije kubatora umwana w'Abasinga ntiyamubona, asigara bamwangiriza abajenesi. Birambabaza, ambwiye ngo bari kumwe nawe, birambabaza numva ku mutima undiye, umutima uramfotora. Ariko Imana irandinda, sinabona uko bamwica nabi uriya mwana. Nshimiye Imana kuko ndarishize yifujije kuzoja mu gihugu, akaba ari yaguye, kandi Imana ikaba yampere barabyeyi umugisha jewe ndafite. Iyo bandushije amahirwe yo kumushingura, kandi ndifuza, ndashima kuko mbashimira cyane. Hari igihe bazabikurikirana bakayibona. Ndabashimiye cyane kubera kuko banshinguriye umwana. Ndahumuriza abagwanashaka bose bari hano bafite abana bapfushirijeyo. Turi mu biro byinshi, nubwo mbabaye gutya ariko ni benshi nyine bari mu kinjiro nk'aka mfite. Ndifuriza, ndabahumuriza mwese abagwanashaka bafite abana, batabafite, abaraye ku ijoro ry'abari abana. Nta kindi cyo dukuraho, kiriya kintu ni ugusenga cyane. Kandi sinari mbizi ko igihanga cyanje cyosubira kugira amaso zo kubera ibibazo byinshi nahuye nabyo nkiri mutoya. Ariko ndashima Imana kuko Imana yafashije uyu munsi. Munyihangarire cyane, ngiye gusoza. Nibwo bwa nyuma sizongera kumuvuga. Ndashima Imana kuko umwana wanje, shimira inshuti ziba ziri hanze. Hari igihe agwaye sitoma baramuvuriza, jewe nta bushobozi mfite, bampeza ifaranga ndamuvuza, mucisha mu cuma mbarara, barambwira ngo ni sitoma. Ndabashimira kandi bahaye se amafaranga yo kuja kumureba hari Bukavu, yari mu mavuriro. Ndabashimira cyane, n'inshuti ze barakuranye. Ndabashimiye ngo mwumve ko mbashimiye, kandi mbihanganisha kuko inshuti yanyu itakiriho. Ndabashimiye cyane. Shimira abantu bose
batabaye bakoze imifuko yabo. Uyu munsi jewe ubwanje nisuzuguraga kuko nta kintu nakora, nta n'icyo ntushobora, ariko ndashimira abantu bose bakoze imifuko, abari hano, abari mu bihugu byo hanze, ndabashimiye cyane. Imana ibahe umugisha, muzohore mutabarana utari jewe, ndabashimiye cyane. Umwana wanje ntabwo yari uwanje cyenyine, yaravuze umunsi umubyeyi wabo yita baravuga ngo ntabwo yaguma gukitakita mu miyenzi, ngo ababyeyi bari ruguru ngo bafite ingorane. Ndashima Imana kuko nubwo apfuye nitwizera tuzamusanga, nubwo bwiheba ari byinshi mu mibiri n'imitima, ariko turakomeye cyane. Twabonye abanza kudukomeza, turakomeye kandi ndabakomeje mwese abafite abagabiriya, nubwo naje wanje yagiye ntabwo ncitse intege, kandi tuzokomeza dufatikanye. Aho ari ajyamye ku itongo kandi ajyamye ari ku rugamba, ntabwo yapfuye yasinziriye. Ndashima Imana kuko yadukomeje. Ndashimira umuryango w'abagorora, ndashimira abagabo b'abagorora, ndashimira abadamu b'abagorora, muri twari kose mwarahagaze mu mbeho, mu mubu mwinshi, muritanga cyane. Ndashima Imana kuko yabafashije, kandi nabamuriza umwana yari wacu twese, umwana yari wacu twese. Dore igihugu caza kimutuma, kandi sinje wamutumye, ariko umwana yari w'igihugu cyose. Pumuriza abanyamurenge bose ndabashimiye, murakoze. Umwana wanje mwifurije umuzuko wabera, n'abariya bose bajanye bifurije umuzuko wabera, murakoze. Hari akantu nibagiwe buke, ndashimira abavandimwe bari hanze baradufashije. Marehemu yari arwaye baramuvuje, uwo mwanya uratambuka. Ndabashimiye kuba badufashije muri iki kibazo bagatanga amafaranga. Urabona buno buzima tubamwo ni ubuzima bugoye, nta buryo ikiriyo cyatangiye kuva n'ipoco kugeza none. Ndashimira Serugu yari, ndashimira na Niteze yari, ndashimira Mushenge ni umuntu ukuze cyane, ariko yadutunze imyaka myinshi, n'ubu aracyakomeje kudufasha. Imana yo mu ijuru baheze umugisha. Ndashimira ababyara banje bari hanze, bagize icyo bakora ku bwabo, bafatikanyije n'abandi inshuti n'abavandimwe, batanga amafaranga yabo kugira ngo dusoze iki kiriyo cy'uyu mwana. Ndabashimiye cyane, ndabashimiye pe. Aho bari bumve ko tubashimiye, kubera kuko bakoze umurimo ukomeye, bakaba bampashije gutanga amafaranga kugira ngo tubone ibyo dukoresha dusoze ikiriyo cy'uyu mwana. Rero ndabashimiye, abagize icyo batanga bose ni benshi, sinabavuga bose mu mazina ngo ndangize, ariko ndabashimiye. Bumve ko mbashimiye, Mushenge yumve ko mushimiye cyane kuko bakoze inshingano zaho. abarushe bo kwicara, reka twumve muzehe. Iri jambo rimwe narugiye kwibagirwa. Shimira mukuru wanje avuye muri Kenya, mbabarire cyane gusubira mu ijambo, hari abantu benshi bakivuga. Shimiye mukuru wanje avuye muri Kenya, n'umwana wa mukuru wanje wapfuye waje uhetse umwana, ndabashimiye cyane. N'umurikazi wanje n'abandi bose baturutse kure hirya no hino b'umuryango mu Rwanda, Mbarara, Kampala, hose ducanye uzanze muri bino bihugu by'amahanga twarigitiyemo twese. Ndabashimiye cyane, Imana ibahe kandi ibongerera aho mwakuye, aho mwakoze hose, n'imifuko yanyu mwakozemo. Murakoze.